PDF gate တွေက ဘာလဲ PDF gate တွေက စီတံ 3 သိန်းကောက်ယူပြီး လွှတ်ပေးနေတာဖြစ်ပါတယ် တိကျတဲ့သတင်းအရ စစ်ကောင်စီဘက်က 4-inch အခွန်ကောက်လွှတ်ပေးတာလို့မြေပြင်သတင်းတွေကပြောပါတယ်တဲ့နော် Okay အဲ့တော့ခုနကျွန်တော်ပြောတဲ့ကုစားပြုမှုခဏထားပြီးတော့လောလောဆယ်အားလုံးမင်္ဂလာပါ MKM မြန်မာမှကျေးဇူးပါတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ရှင်နေဟာဆိုရင်နေ့စဉ်ညဦးတော်လေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ တရင်တို့တရင်ကောင်တွေကိုတန်ဆက်ပေးနေတာမို့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ရှင်နေလေးကိုစခရိုင်လေးလုပ်ပေးအပိုက်တင်တိုင်းသိရအောင်ပေးနာကနိုတီခေါင်းလောင်းလေးကိုပါနေပေးခဲ့ပါနော်ကျေးဇူးသူများကိုအထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှေ့ရှေ့ရမ်းတန်ဖရန့်လိုက်ဝိုက်ဇက်ကဦးနေရဲ့အရေးကြီးတဲ့တရင်ကိုကျွန်တော်တို့ပြောအောင်အဲ့ဒါကနော်မြေကြီးနာကအဲ့ဒီလမ်းပေါ်ပေါ့နော် စီပေါ်စာကားတွေနဲ့တဲနေတယ်ဆိုတာကိုကိုနေလာပြီးတော့ပြောပြထားတယ်เนาะဘယ်ရောက်သွားလဲခဏစစ်ကောင်စီရဲ့လေးရင်စီပေါ်စာကားတွေတဲ့မြေကြီးနာကနေရွှေဘူလန်းနဲ့ထိကြိုက်လန်းနှစ်လန်းကနေတိုင်နေတဲ့အကြောင်းတိကျတဲ့သတင်းသိရတယ်เนาะနံပါတ်1ကเนาะနံပါတ်1ကဘာလဲဆိုတော့ကားတစ်စီးကိုစီတံတံကိုလာကားတစ်စီးလာ3သိန်းနဲ့လွှတ်ပေးနေတယ်เนาะအဲ့ဒါကိုတွေ့ရတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ ပြည်ဂျနာကเนาะကျွန်တော်တို့ပြည်ဂျနာကဒါစစ်ကောင်စီအားဟာမန်းသိလို့ရှင်ဘာလို့လွှတ်ပေးတာလဲဆိုတော့ဒီလေးရင်စီတွေဒီလေးရင်ကနေပြီးတော့ဘုံကျဲလို့ရတယ်လीเนาะအဲ့ဒါကိုယ့်ဘက်ကိုယ့်သေတွင်းကိုဒူးတာနဲ့မတူဘူးလားဘာဖြစ်လို့မသိမ်းမဲနဲ့မဖမ်းမဲနဲ့လွှတ်ပေးတာလဲမသိဘူးပြเนาะတရားဒီဘယ်သူမှတာဝန်ရှိတယ်လဲကိုနေကိုနေရဲ့အမြင်လေးလဲရေးပေးပါဦးဘယ်သူတွေရဲ့အမြင်လေးလဲ
ဒီကကျွန်တော်တို့ကတိုင်းရမှာမဟုတ်ဘူးလားနော်တိုင်းပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒါတွေကဟိုဖြတ်စည်းပြရမှာမဟုတ်ဘူးလားရန်သူကိုခွန်အားဖြစ်စေမဲ့အရာတွေအကုန်လုံးကျွန်တော်တို့ကလုတ်ပြရမှာမဟုတ်ဘူးလားနော်အဲ့တော့ယနေ့အရေးတကြီးအနေနဲ့နော်ကျွန်တော်ပြည်သူတွေအားလုံးကိုလည်းသတင်းပေးပါရယ် ကျွန်တော်တို့ဒီမှာသတင်းကိုလာပေးပါတယ်เนาะလေးစီတန်းတုံးသိန်းဆိုတော့ကားတစ်စီးကိုတော်တော်ရရမယ်အဲ့ဒါကမလွတ်တက်ပါဘူးလေးစီတွေကမလွတ်တက်ပါဘူးအဲ့ဒါ PDF ဒါဒီအကုန်လုံးဖြည့်စည်းပြရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကိုအားလုံးပြည်သူတွေသိအောင်ကျွန်တော်ယနေ့တင်ပြပါတယ်နော်ကျေးဇူးများကျင်တဲ့ကိုနေလာပြီးတော့ပြောပြပေးတာနော်ဆိုတော့ကခုနကစကားကိုကျွန်တော်ပြန်ဆက်ရမယ်ဆိုရင်အဲ့တော့အားဒီတွေ့ခဲ့ရတယ်ဆိုတော့ပြန်ကြည့်လိုက်တော့တကယ်တော့ဗမာတွေကိုစားပြရမှာကနော်ဟုတ်ပါတယ်အကုန်လုံးဖြည့်စည်းပြရမှာပါလင်းစီတွေကကိုဖမ်းပြီးတော့ဖြည့်စည်းပြရမှာပါအဲ့တော
No, di live kau le. Di live kau le share jawa. No, lazy so ina pihasi biar ma pi jawa re. Lama aku pihasi biar ma ba. Ero alume di dresa kau jono bi bare. Lazy rego jono ru terang kau dong dong kongkau biar lo bi ni resor terang jono ru jaya bare. No, hobi jono ni kong cawu me. Ero jaga jaga jaro bermari kau ni bi mama sih re. Bama dahenda gangsa ni ni, bama dahenda lana kan jauh hari ka, kau zat juga, no usang gue, si man kang gue, gue je tungsa gue ni ku bayar mah, siapa ke dole, ni hati ya jauh, anu jika kau zat juga ni ke dalas orang gue, jangan rut senzam, aro anu jika orang gue kau zat juga ni ke orang gue, jadi cuma aro, bama ni masai gue orang gue tidak, jangan rut ya me, cina ya bi, no ya bi, aro dahenda dunia tu gangsa ni ulai, jadi jangan rut tembaja ni. Bama aku zabi aku bama ni dah esok sama. Di lo lama dah lihat siapa bang saya mu, gue jadi siman kang gue mu, gue jadi si zemu, no, usamu, ye bi mama siman kang gue mu dia kong longa. Jono ru, mangame, aradi rukos ku syajem cede, dah mada lihat. Kau kai dah ni parasitemot tau dah mahu punya, bahjang kau kai cim cedah leh sura, cedah naik jemnye. Syabiro, jono ru dahgu. Apa sih syabiro di apa sih gulai dua bisurus eh apa sih dengan gua kau tepo madali segain apa sih
မကွေးဖြစ်ဖြစ်အညာမြေဖြစ်ဖြစ်အောက်ပြီးအောက်ရွာဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့ဗမာပြည်ရဲ့လုံဆောင်နေစွမ်းကရှစ်ပူရောက်မယ်ကျွန်တော်တို့ဗမာပြည်ရဲ့လုံဆောင်နေစွမ်းပူအားကောင်းလာလို့ရှိရင်တတိုင်းပြည်လုံးမှာရှိတဲ့တိုင်းရင်းသားတွေနဲ့ပုံမှုပြီးတော့ဟန်ချက်ညီညီလုံဆောင်နိုင်မှာဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်တင်ပြလိုက်ရပါတယ်အားလုံးပဲကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေခုနကเนาะကျွန်တော်တင်ပ
No, amid the yane, Kuzabi Mupjadana. Ari hai, Jimmy, Ajadana jump. Shallade, Makongju sojate. Arane, she zi. Kudone, Shego bago, salabi, losan, then esurago. General Janet, the Jala Chenchere. Dago General Amyanzo, Pesha, accounted for motherly. General Re, a jiga, Shego puyam esurago, Tejaine, Nigonchola bare. Taman bido, Pidu alangu, the Nezaga pigeon, Naraga Gunaga, lazy derago, the dango, don't they net? Not the dango, don't they net? Conga be lobini de, Pidia poti, Yadanga yaba, Baduga, lobini legend on Mabibabu, lazy suraga, Pambido, Pogwebido, Chasidia, Machede, they go and a jibare, D. A yeji, Dija Kailunga, the Nezaga, Ladden Beba, door, friend like voices car. Not she ran the Nakune, Jesum Yaji, Demarelu, Yoja Jene, and all General Pidure, Jene, the Denzagadi, along Yejido, the Denzagabjere, Alome, Wansheba, Yuju Male, Bachilo Yare, Yuju Shelu Yare, Facebook Gale, Wanshe Java, Dabie, Gunaga, Lazy Go Lopini Rekesa, Wabiro Komani Yeba Posti Dema, not Dadi Mayones Rejan, Dabie, General, Pamago Zabi Muga, Shishelen Tida, Sheame Surejan. Dilo Pima Dali, Mangane Usamu, Mangane, Siman Kambamu, Gozabimu, Wajan Sisimu, the Jabi Tola Yeji, Pomobido, Sheyam, Mesore Jango, Bidu Alonga, Wangwan Sunu Bido, not General Losang Madali, Ambuego, Pomobido, Lemia, a young Lanema, Chetelu, Pioja Yene, a year of a bookcha, Angu Ambi, Ang Navy, Ang Navy, Ang Navy. Teacher Kainumelu, General Jadi Abare, no? So Kuni Suragaro, General Shida, friend like voices look over there. Shida, then Sure, no General Facebook page, Leshi the Lu, Juju Malashire, to the Tejare, so be General Amagan and Labiobare, Ado Tejabare, Dago, Jiriji and in Alume, why me of Facebook to Quema, why me of posted in Java, Juju to Quema posted in Java, General Life Kule, Share Java, Tui Java, Pure Java, Su Java, no? Alume Jesu Demare.